Tere tulemast tagasi siia saali, kes siis paralleelsessioonide ajal olid mujal. Ja mul on rõõm alustada sellist tunni ja 15 minuti pikkust loodetavasti ülipõnevat diskussiooni, millele on pandud nimeks Vaata kooli nagu raamatut, mitte kaanevaid sisu järgi. No raamatupoes tänapäeval käies on kindlasti raamatukujundus üks väga oluline osa müügistrateegiast, aga täiesti selge on see, et kõik, kes me mõne raamatu siis kas raamatukogust koju toome või poest ostame, ootame, et see pakuks meile lugemiselamust ja et ta pakuks meile midagi sellist, mida me temalt saada loodame. Ja meil diskussantidega tekiski mõte avada see teema läbi raamatu märksõna ja mõelda koolile läbi raamatu kujundi. Mul on hea meel tutvustada teile diskussante juba esimesest sessioonist tuttav Praha algkoolidirektor Milan Hausner, kes saab nüüd samuti siis oma koolist veel kord meile kõneleda ja näiteid tuua ja avada võib-olla selliseid nurki, mis alguses ettekandes ära ei mahtunud. Siis mul on rõõm tutvustada Konguta koolidirektorit Liina Tamme, kellel on täna sünnipäev. Teeme talle suure aplausi. Appi. Au. Palun, kallis Aitäh. Liina. Aitäh. Ma annan sulle vaasi ka, sa saad kohe tagasi, mul panned siia laua peale. Aitäh, väga tore üllatused. Et Liina kohta siis nii palju, et see, mida või millist positiivset sõnumit me kuulsime ja üle Eesti on levinud seoses Juku Akadeemiaga, on teinud sellest koolist kindlasti ühe staarkooli. Ja mul on rõõm tervitada kolmandat diskussanti, kelleks on Ants Rebane, Loo keskkoolist. Ja kes saab avada selles diskussioonis siis meile oma kooli märksõnu ja kõneleda sellest, kuidas nemad oma pisikeses koolis on asju korraldanud sellisel moel, et oleks raamat, mida põnevusega lugeda. Ja kallis kuulajaskond saalis, et ma arvan, et diskussiooni käigus on kihk sekkuda, me oleksime selle üle isegi rõõmsad ja ergutame ise küsima ka aegajalt teid, et siis andke märku, kui te soovite siis meie sellises diskussioonis, mis on ju tegelikult kõikide osaluseks siin tekitatud kaasa lüüa oma sõna ja oma mõtetega. Ma alustaksin sellise mõttega, mida ma enne juba natukene avasin, ehk siis, et kui me räägime koolist kui raamatust, mida lugeda, siis mis teie arvates ühes koolis on sellist, mis muudaks selle sisu just selliseks, nagu täna oodatakse? Mis on need asjad, mille abil kool saab oma sisu arendada selliseks, nagu antud ajal ühiskond seda kooli vajab, mida talt oodatakse? Ja me võime alguses alustada niimoodi, et ma annan sõna ja siis juba saame rääkida vabamalt. Milan, kas on võib-olla mõtteid, millega alustada? Okay. So, I think that school is sometimes as all sorts of literature. Sometimes it's a comedy, sometimes it's a thriller, sometimes it's a psychiatric file,
You know, when it, I think it's quite dynamic as the life it is, because it really depends on situation. And all of us know the contact with the parents, and sometimes everybody of us would be able to write some novel from the school environment that, which is sometimes you go home and you are laughing at it. Sometimes you go home and you are quite stressed. And so it's so difficult to say what the school really is. And I have to say that from my point of view, it's not so much as book, but sometimes, which is not as good, but it is, that the school is more like figure skating. That you jumped once, so then you've got your reputation, and this reputation goes you for some time being, and before you fail, so still you have got some reputation to some extent. Of course, I'm a little bit laughing at it, but still, I am afraid that, especially for school, that the cover sells the school sometimes more importantly than the real content. Mm-hmm. Ma küsin, kas klassikaline looming võib ollagi see, mis jääb kõige paremaks, uutel tulijatel on raske. See on see, mis sa rääkisid, Milan, selle kohta, et sa ühe korra oled ennast näidanud ja see jääb selleks, mis siin kannab. Kuidas tundub? Uute ideedega tulek. On see raske? And you mean and during to the school content? I don't think so. The school, because this job, you know, teacher job is a more it's really about creation. If teacher is not creative, so then we could have in school only tape recorders. So lesson should be creative, and if it's not, so create the content and create the content of the book and create the content of the school. I think it's the core of good and quality school. That's true. But how to measure it, that's the another issue. No. Aitäh. Liina, kuidas on Konguta kooli raamatuga lugu? Mina mõtlen, et kool on eelkõige loomingu ja koostöö koht. Kollektiivne looming on see raamat. Ja selles raamatus on kõige tähtsamal kohal inimesed. Nemad etendavadki komöödiat, tragöödiat, seiklusjuttu. Aga kuna koolis on tegemist nii lastega kui täiskasvanutega, siis selles raamatus peavad olema leheküljed nendele, kes saaksid lugeda väiksed lapsed, võib-olla trükitähtedega, aga ka leheküljed nendele, kes võib-olla integraale tahaksid lahendada. Et igal juhul on see koostöö, igal juhul on see looming ja see peab olema hästi mitme palgeline ja hästi mitme tasandiline see raamat. Ja. Kuidas Ants Lool on lood? Hea kujund. Hetkool on raamat. Kui ma teie käest küsiksin, et mille järgi te raamatut loete, siis on kaks erinevat asja. Mille järgi te ostate? Ostate kaane järgi, aga loete sisu järgi. See tähendab seda, et tegelikult kooli sisu on see kõige tähtsam. Nüüd on see küsimus, et mis on kooli sisu? Mida ta endast kujutab? Mis on sisu? Tõepoolest on sellega nagu raamatuga, et kui sa kiirelt tahad lugeda, siis loed esimesed mõned leheküljed. Asjatundjal on kohe selge, kes nii taiplik ei ole, loeb raamatu poole peale, jätab pooleli. Aga hea raamat on see, mida soovitatakse teistele ka. See tähendab täpselt samasugune asi on ka kooliga, et kui me räägime koolist selles võtmes, et mis on hea kool, siis hea kool on selline, mida lapsed soovitavad oma sõpradele ja mida lapsevanemad soovitavad oma sõpradele, oma kaaslastele. Ja tegelikult on see kõige parem indikaator. Väikeses maakohas, kus valikut ei ole ja kool on monopoolne, sa pead sellega leppima. Teist ei ole. Linnas, linnakooliga
on nii, et kool on 2 kilomeetri kaugusel ja millegi pärast suurtes linnades osad koolid on pungil täis, siin samas linnaski, ja 2 kilomeetri kaugusel on kool tühi. Peaaegu kedagi ei ole, ei ole esimesse, ei ole 10. klassi. Mis on see siis, mis loeb õpilasele, et ta soovitaks seda kooli? Ja mis on see, mida soovitab lapsevanem teisele lapsevanemale? Kõigepealt, lapsel peab olema hea olla. Koolil peab olema lapsevanemaga hea suhe. Lapsevanem ja laps peavad olema alati koolis oodatud. Lapsevanem ja laps teavad, mis on hea. Ei maksa arvata, et nad ei tea. Teavad küll. Ja mis iganes erinevaid mõõtmisskaalasid ka välja ei töötata, on meie kooli poole pealt vaadatuna lapse ja lapsevanema hea koolis, hea enesetunne ja lapsevanemal hea tunne kooliga koostöös olles kõige olulisemad. Ja uskuge, meie nimetame oma koolis seda metsatelefoniks. See tähendab seda, et ükski kuulutuslehes ei too ei lapsi ega lapsevanemaid teie kooli, kui seal pole hästi. Ja veel neid inimesi, kes haridusega ja üldharidusega nii kokku ei puutu, see on väga inertne. Ükski lapsevanem ei usu ennem, kui seal keegi on käinud ja seal juba on hästi. Kui te lähete uueks direktoriks sinna, siis esimesel aastal või teisel mitte midagi, kui te võite väga hea olla, aga sinna ei tulda, sest et tahetakse veenduda, et see, mida te teete, on tegelikult õige, sest et lapsevanem ja laps ei ole tavaliselt direktori või juhtkonna tasemel ja nad ei saa kohe aru, kas need meetmed, mida te ette võtate, on tegelikult head või ei ole. Nemad näevad seda sellest kooli õhkkonnast ära. Ja hea kool on see, kuhu te lähete sisse uksest võõra inimesena ja te tunnete seal hästi. Koolitädi naeratab teile vastu, lapsed on rahulikud ja kõik on tore. Niimoodi meie loo koolis hindame olukorda. Aitäh. Minu meelest see, mida sa Ants praegu rääkisid, see nagu mitu korda tegelikult viis välja selleni, et me oleme teinud nii, nagu me arvame, et hea kool peaks olema. Ma ise mõtlesin samal ajal, kui sa rääkisid sellest, et ajastul, kus sellised muutused ühiskonnas on kiired, on tegelikult tõenäoliselt kooli, noh, nii öelda, hea koolina hoidmine või hea raamatuna kujundamine üks raskemaid tegevusi, sest vaadake, ühelt poolt me kasvatame seal neid noori, kellest sünnib tulevik ja eeskätt ka selle kaudu, et nemad kasvatavad kodus hiljem oma lapsi. Ja meie, kes me neid lapsi kasvatame, oleme omakorda kasvatatud kunagi eelmiste põlvkondade väärtuste põhiselt. Kuigi põhilised väärtused ühiskonnas ei hääbu ja ei kao sugugi kergelt õnneks. On siiski võib-olla üks selline küsimus, mida koolijuht mõtleb, ongi see, et milliseid samme või milliseid valikuid ma teen, eks? Et võib-olla mõned näited teie koolidest ka, et milliseid just... et kaasas käia, et olla see kool, kes te meeskonnan olla tahate, et milliseid samme te näiteks tuua saate. Kõik ei jõua ära rääkida, aga mõned näited. Ja ma arvan, et me võime Milan alustada näiteks, kui sul
kui sulle tuleb. Ja te võite lisada vahepeal ka siis üksteisele täiendusi. You know, so it this is a typical situation then we have to choose what is more important if the school procedure, typical lessons or some projects are worth trying. And sometimes this discussion goes directly to this moment. If I am persuaded that the drill, probably the mass in typical counting, it's not important, so they will not have some main background which will be for them still essential. I cannot imagine that all the kids in first, second grade will work only on tablets or on some technology. They have to learn to write normally. I cannot imagine still the school only with tablets and dragging the things, even if we know that now even toddlers are able to work with tablet. But is it completely right what we are doing with them? Is it quite good to give them only such tools, only that they click on it, they work something with it, but they will not be able to even to use their touch, you know, or 3D dimensional feelings and so on. So it depends, you know. So I think that it's everything is about the level, you know. So it's not possible to give them the modern technology as a way which changes somehow the future. But on the other hand, we will not, and we should not, in fact, to change classical education. It has to be some balance in it. If we go directly only to the projects, they will not know completely anything. Because sometimes they learn some new skills, schools probably for 21st century, but are they able to normally survive in the way still in the level of 20 and 21st century with these classical skills? Who knows? I don't know it either, you know. And so, especially in my school, this is all the time the discussion. Is it good to go for a new project, new creation, new context? Because sometimes we are more like travel agency than a normal school. Do they really learn from their visits outside, or is it just a trip? Do we really know what they are learning from all of these contexts, or only we spending European money? It really depends, you know. It's probably we are not able to find the proper answer in it, because you know the benchmarking lies somewhere in the future. And we are able to see probably 5 years, 6 years. But in reality, all of these impacts of school could come probably in 15 years, especially in primary and elementary school. So who knows? But still, as I said, you know, it's always about the balance and about finding the way where the future interacts with past and find the best crossing and best points where to do it. Milan, kas sa arvad, et õppimine oma olemuselt on midagi sellist, mis toimub põhimõtteliselt samamoodi ka kaasaegse tehnoloogiaga? Et seda põhiolemust õppimise kui sellise osas ei saa puhtalt tehnoloogiaga muuta? Kas ma sain sust õigesti aru? Absolutely. Absolutely. I am persuaded that the technology is only a tool, you know. And probably we use it well, probably not well, but still, in 20 years when we're using some interactivity, I really can't feel that there is a complete change in what they learned. I'm not able to say it, you know, even if there will be a discussion, if it's better for 2, 3%, 10%, these are not the results. These are only statistic games, you know, and in a real situation, in normal school, technology helps
to increase attraction, maybe involvement, engagement of the kids, but not the results. I'm quite persuaded about this. Hans, kuidas on valikutega lugu? Jah, et põhimõtteliselt nagu nõus. Et tegelikult kooli põhiprotsess, mõnigi kord, noh, et mis on siis kooli see põhiprotsess? Kooli põhiprotsess on tegelikult õpilase lapse targemaks, tublimaks, tervemaks ja nõnda edasi saamine. Ja kui siin üks eelmine esineja rääkis e-didaktikast, siis tegelikult kooli headuse ei määra mitte niivõrd didaktika, kuivõrd pedagoogika. Et didaktika on nüüd selle asja tehnoloogiline külg, aga pedagoogika on ikkagi selle kasvatuse poole külg ja Eesti koolis on see traditsiooniliselt. Ja need PISA testid, mida nad näitavad? Nad näitavad tegelikult seda, et pedagoogikaga on väga hästi, kuna need alumised kaks detsiili, milles me olime maailma parimad. Et kõik need HEV lapsed, kellega nagu koolides tegeletakse, on ikka enamasti puhas pedagoogika. See ei ole niivõrd didaktika. Ja kõik need tehnoloogilised vidinad on mõeldud selleks, et põhiprotsessi, ehk lapse targemaks, tublimaks ja nii edasi saamist toetada. See tähendab, kui tuleb uus vidin juurde, see tuleb uus toetus juurde. Tähtis on see, et see vidin tõepoolest toetaks seda põhiprotsessi. Et see vidin, et see asi, see tehnoloogia ei muutuks asjaks ise eneses. Ja kui ma juba räägin oma kooli näitel, siis noh, näiteks ma arvan, et see on Eestis vist tavaline, aga no, mina seadsin eesmärgiks. Kõikides klassiruumides peab olema projektor, multiprojektor, statsionaarselt, kuna ükski õpetaja ei viitsi seda vedada. Kõikides algklassides ja loodusainetes peab olema dokumendikaamera. Mõlemad on meil eesmärgid saavutatud. Koolis peab olema ühtne arvutisüsteem, kus serveris on piisavalt õppevara ja õppefilme. Umbes poole terabaidi ulatuses meil vist juba on. See tähendab, et neid on, aga samas nendes samades algklassides on sisuline soovitus mitte kunagi üle kolmandiku tunni ajast mitte näidata siis mingisuguseid filme või nõnda edasi, et aktiiv õppemeetodid, aga ka aktiiv õppe, siis võtame kas või esimene klass, kes õpib kirjutama, suurepärased kilevahendid on, mille peal saab harjutada, see on tehnoloogia ja see on tunduvalt parem, kui kirjutada paperi peale, sellepärast, et pliiats jookseb seal vabalt, laps esimeses klassis peab saama nagu vabalt oma kätt liigutada ja käeline tegevus ei kao kuhugi. Tehnoloogia seda ära ei võtta. Väga paljud arendatavad omadused, need on olulised ja tehnoloogia võib ainult kaasa aidata sellele. Et kui tehnoloogia on toetav, suurepärane, väga hea. Kui tehnoloogia muutub asjaks iseneseks ja hakatakse ainult seda näppima, et võtame ühe näite, et väga paljud on vaimustunud nii tahvelarvutitest kui ka väikestest nutitelefonidest. Aga nüüd mõtleme seda, mida teevad need vahendid laste silmadega. Mõtleme 20 või 30 aastat edasi ja siis mõtleme oi, silmanägemine. Kuidas me siis selle peale ei mõelnud ometi? Et mis siis on? Me tahame, et laps tublim, tervem ja siis korraga anname talle vahendid kätte, mis rikkuvad ta silmanägemist. Et seal tuleb väga hoolega järgi mõelda ja koolides on kõige parem, kui on juba ees teatud analüüs ja teatud kogemus, kuna tavaliselt väikeses koolis ei ole piisavalt pädevust, et hinnata neid tehnoloogilised vidinaid, millega ees minna, teiste ees. Aitäh, Hans. Kuidas on nende valikutega
punguta kooli puhul? Mina arvan seda, et kool peab olema atraktiivne koht. Sinna, kuhu tahetakse minna, see olgu nagu selline seiklus jutt või põnevusraamat, et mida tahetakse uuesti lugeda, kus otsitakse uuesti emotsioone, kus tahetakse uuesti reisile minna, kus on mini lahendamatu ülesanne või mingi salajana asipeidus, et seda tahetakse avastama. Ja need leidmisvahendid, need võiksid olla digivahendid, et nende abil oleks see protsess toredam. Mulle alati meeldib, kui lapsed kevadel koolist ära lähevad ja ma neile rõõmsalt kaasa lehvitan. Ja kolm päeva hiljem, kui nendel suvevahaaeg on, nad ütlevad, et õpetaja, kuna jälle kool algab, me tahaksime kooli tagasi. Kool peab olema selline koht, kuhu laps tahab tulla, kus ta tahab olla ja kus õpetaja tahaks õpetada ja olla, et õpetajal oleks rõõmu. Ja kui ma nüüd mõtlen siin loo direktori peale, kes ütles, et vahendid peavad olema, on tõepoolest meil ka väike kool, algkool, meil on puutetundlikud tahlid olemas, meil on ühtne süsteem olemas, sülearvutid on olemas, aga ma olen jätnud õpetajale vabaduse. Mina usaldan õpetajat. Ma ei sunni vägisi peale, ehkki mul on vahel ketserlikud mõtted olnud. Käin siin aegajalt koolitustel ja tiigrüppe koolitustel ja ükskord läksin minema, mõtlesin, no nii, nüüd korjan kõik tavalised tahvlid seina pealt ära ja panen kõik ainult valged tahvlid või puutetundlikud tahvlid. Ja kui ma sellest mõttest õpetajatele rääkin, siis nad ehmatasid ära ja ma ise ehmatasin ka ära, et ehkki mina võin teha, mina olen koolijuht, minus sõltub väga palju, aga ma ei saa õpetajat surnuks piinata sellega, et nüüd korraga digi, et ma annan talle vabaduse. Ja kui meil olid meediaklassis sülearvutid, siis meil põhimõtteliselt oli võimalus need arvutid võtta välja ja viia teha nendega rühmatööd, aga nii nagu Antske ütleb siin, et kõige paremad asjad on statsionaarsed, ei viitsinud nüüd õpetajat nendega minna, ma ei sundinud ka neile. Aga õpetajad siiski käisid väljas, kellel oli tablet ja kellel olid õpilaste mobiilid ja kasutasid teisi vahendeid. Aga tõepoolest on vägisi armsaks ei saa. Parajus peab kõikides asjades olema, aga seda küll, et kool peaks olema sammukese ees. Tark, tubli kool käibki konverentsilt, võtab tera siit, võtab sealt ja püüab ole sammu teisest koolist ees, ehk ümbruskaudsestest koolidest. Meil näiteks on selline asja, et meie kooli tullakse. Ei ole raske 11 kilomeerit sõita, 14 kilomeerit sõita, sest lapsed on need, nagu öeldi ka, et kõige parem telefon on see, et suus suhu, kõrvast kõrva räägitud. Ja meil oli lahtistuste päev laupäeval ja minu kabinetis oli väga meeldiv järjekord esimesse klassi pürgijatest lisaks oma koolilastele. Et tegelikult kool peab olema atraktiivne, seal peab olema midagi teha nii lastel, lastevanematel, õpetajatel ja kõigil peaks olema tore, et me tahaksime tulla, tahaksime olla koos. Mina arvan nii. Soovib lisada keegi? Ma tahtsin ütelda, et meil on nagu tehnika arendamisel kasutatud sellist meetodit nagu ma ei tea, kas sobib ütelda, aga kadeduse meetod. See tähendab, et kui ühel õpetajal on, tal on sellest kasu, ta saab palju paremini hakkama, siis teistele ei ole peale sunnitud, vaid siis tuleb keegi koputama, ma tahaksin endale ka. Kogu see tehnika nüüd 3 aasta jooksul täpselt sama põhimõttega välja jagatud, et või siis varustatud kool, et ja see kadeduse meetod on viinud sinna maani, et kõigil on. Sest see isegi need viimased, kelle see, ja see tehnoloogia, mis on, ta peab andma ka õpetajale kasu. Ta peab hoidma, et kui ma palka tõsta ei saa lõputult, siis on mul võimalik tema tööaega kokku hoida selle tehnoloogiaga. Tal ei ole vaja enam nii palju mingisuguseid, no siin mingijate paberiga, aga no ma ei tea, ei ole enam sellised, kes paberi peal asju nagu eelistavad. Et tuleb meelde masina, kirjutusmasin, et sellised enam ei ole, aga niimoodi saabki tehnoloogia ja õpilastest õpetaja võib tehnoloogias jääda ühe suurusjärgu võrra maha, ei ole hullu. Aga kui õpetaja jääb õpilasest 2 suurusjärgu võrra tehnoloogias maha, praegult on näiteks tahvelarvutite viimane aeg tuua kooli ja hakata neid kasutama, sest et õpetajad jäävad muidu juba 2 suurusjärgu võrra õpilastest maha. Mulle tuli Ants selle
kirjutusmasina jutuga meelde see, kuidas, kui mina läksin õpetajana kooli tööle 90. aastate keskpaik, siis ma olen näinud reaalselt sellist pilti, kuidas õpetajate toas olid juba arvutid, mida sai igapäevaselt kasutada ja siis oli kolleeg, kes tõstis laua alumiselt riiulilt kirjutusmasina laua peale ja ütles, et see on see, millega mina olen harjunud tegema. Ja pani oma kopeerpaperid sinna vahele ja trükkis. Et see oli nii hea hetk, et ma olen tagant järgi seda mõned korrad meenutanud. Kahju, et ei saanud pilti teha. Ma arvan, et see oleks väga hea ja iseloomustaks toda ajastut. Muide, me jõudsime oma vestluses tegelikult juba siis kooli kui raamatu peategelaste juurde. Üsna sujuvalt, et mõned näited on siin juba kõlanud. Aga jääks nende peategelaste juurde nüüd natukeseks ajaks pidama. Ja räägiks sellest, et kui me rakendame koolis kaasaegseid tehnoloogiaid ja tahame neid rakendada ikka selle nimel, et toetada õppijat ja nii nagu te rääkisite selleks, et saavutada ja olla kasulik õpilaste huvides seega, siis kes on need ja millisel moel me saame toetada koolis neid inimesi, kellest see tehnoloogia rakendamine sõltub? Me võime mõelda õpilastele, õpetajatele, teie kui koolijuhid, need inimesed, kes on teie abilised otseselt koolis. Et kuidas sellega teil on? Millised kogemused oma koolis on selle peategelaste teemaga? Milan, ole hea. Well, you know, I wanted to add to the last comment that if you heard us properly, so we spoke mainly about teachers and we completely forgot about kids because now schools are flipping because we speak about projectors, we speak about computers, we speak about teacher skills. But still we have the same lady standing in front of the board with the wooden stick showing something on the interactive board, you know. So this is not about the teacher in this moment. This is about how to change the school to support a real learner. And that's the issue and the task which is really very, very difficult one because it means complete restructuring. Infrastructure, complete restructuring, meaning of and how they teachers think, because this is completely, if you tried sometimes to work one-to-one with technology and this typical one teacher, one computer, and all kids are still doing the same as before. So this is a complete and total change. And we are not able to do this change in this period, I'm quite sure. Because we don't have enough, not technology, but really didactics which will go directly to the teacher's mind. And if we started something like this, we have got few which which have to be really supported. They have to, and as I said before, so we have only one way: shadowing of this teacher. Following some activity, best cases, and giving the examples. Because the other way, we are not able. It has no sense to speak about theory, it has no sense to speak about phrases, about future, it has no sense. Teacher has to see that these are the results. Maybe shorter one, but we have to really face them, see them, and after that, probably this change will come, not before. So, who support in school at most? I think that some enthusiast who tries something to do it, to give them the chance to speak with the others, because from my experience, and probably it's not proper what I am going to say now, but I am quite persuaded that it is because we have more ladies in the schools, and the best way how to promote future in the school is women jealousy. You know, because if one teacher knows something, mostly the other lady will learn from her, you know, and she follows the same way. So this is the examples are what
we have to give to the other teachers, you know, somehow to follow. Nii. Mina olen ka täielikult sellega nõus, et õpetaja, Eesti õpetaja on väga nutikas ja Eesti õpetaja on väga sünergeetiline. Et kui anda õpetajale usaldus, usaldada õpetajat, anda talle vabadus, siis Eesti õpetaja teeb vingeid tunde. Mul on olnud seda õnn kogu aeg kogeda ja mulle väga meeldib, et minu kui juhi kohus on selline, et luua need võimalused, et õpetaja saaks õpetada selliselt, nagu ta tahab. Ja ma ütlen alati, et õpetaja ei tohi karta eksimist ja koolijuht ei tohi saada kurjaks selle peale, kui õpetaja läheb midagi valesti. Ta peab saama seda kogeda ja veel õpetaja peab saama omandada kogemusi ja ise ka kogemusi jagada. Ma alati olen rääkinud seda ja räägin täna ka nii tore rääkida sünnipäeval sellist juttu, et Eesti haridussüsteem peaks leidma võimaluse, et näiteks iga 5 aasta tagant anda õpetajale vaba veerand, tasustatud veerand, et ta saaks õppida üle Eesti välismaal või teistes koolides käia ja õppida teiste inimeste, teiste õpetajate kogemuse pealt. Kui ometi me jõuaks nii kaugele, et meil ei oleks kahju õpetajale makstud rahast selle eest, et ta ei anna tunde, aga ta õpib uut kogemust, ta omandab midagi. Ma väga loodan, et äkki uus haridusminister võtab selle teema ette. Aitäh! Ants, ole hea. Me rääkisime sellest, kui see tehnoloogia on juba koolimajas sees, midagi uut. Ja kui see teave liigub koolimajas juba ringi. Et see on see nõnda nimetatud kadeduse võimalus. Aga siis on veel üks põhimõte, mis eesti keeles kõlab niimoodi. Ja minu jaoks on see universaalne põhimõte. Kes pole head saanud, see ei tea tahtagi. Kehtib tööl ja äraelus. See tähendab siis tehnoloogia valdkonnas seda, see kehtib tehnoloogia valdkonnas seda moodi, et uue tehnoloogia ja tehnika näiteid peab juhtkond koolimajja sisse tooma ja leidma selliseid õpetajaid, juhtkonnaliikmeid, kes seda võtaks teha esialgu entusiasmist, kuna esimesena on alati kõige keerulisem, esimesena on alati kõige raskem, teavet on raske hankida. Aga ma arvan, et see universaalne põhimõte, mida ma juba nimetasin, et seda saab just niimoodi rakendada või tuleb rakendada koolijuhtidel, et seda uut tehnoloogiat tuleb ka kooli sisse tuua. Olla milleski, nagu siin oli jutt esimene, kas see on siis konkreetselt tehnika või ta on haridustehnoloogia mingisugune võtte, on selge, et iga asi igasse kooli ei sobi, ei sobi ka igasse kollektiivi, iga asi, aga peab ütlema, et maailmas ja ka Eestis juba on väga palju erinevaid asju, mida siis iga kool saaks endale uuendusena välja valida ja proovida. Nii et see universaalne põhimõte selle koha peal. Mina toetan siin kohal väga seda konverentslust, et mina leian, et need inimesed, kes täna oma kooli tunnist või õpetajapingist tulid täna siia, on kõik kiiduväärt sellepärast, et ükski idee ei tule, kui me ei levita, kui me ei otsi neid. Ja mina tahaksin siin näha kõiki koolijuhte, aga ma pean paraku tunnistama, et koolijuhte registreerimislehe järgi oli üksikuid. Õpetajad tulid, kust tuleb see uus tehnoloogia kooli, kui koolijuhte ei ole huvitatud. Koolijuht peab eduvedur olema siin kohal, võtma oma meeskonna kaasa, tegema koolist e-õppepäeva. Ja las kõik tulevad ja kuulad, äkki jääb midagi külgega, äkki on midagi uut. Ja. Kas me lapsevanemate suunalt ka selle tehnoloogia rakendamise osas midagi ootame või äkki hoopistükkis midagi pakume? Kuidas sellega on?
Ma võiksin öelda seda, et meil on Juku Akadeemia koolis ja me oleme sellest palju rääkinud laste vanematele. Kui meil on teaduskonverents, siis me teeme sellised, et laps tuleb ette kanma. Tema käes küsitakse alati suvalised kolm küsimust, milleks ta ei ole võibolla valmis, aga ta peab kaitsma oma tööd. Ja me räägime lastest esimese kuni 6. klassini. Me kutsume alati lapse vanemad kooli ja seal on täpselt see sama, et kuidas mina ei lähe, et tolle lapse ema ju oli seal, leitakse see vaba aeg, leitakse, tullakse, ollakse ja eriti uhkel on selle üle, et lapse vanemate digitaalne kirjaoskus on tänu sellele koolikonverentsile paranenud, sest nemad püüavad toetada oma lapsi. Nad tahavad, et tema laps saaks ilusasti hakkama konverentsil. Nad aitavad temaga, teevad koos teadustööd. Ja kui me alustasime, siis me trükkisime 4 tähte minutis. Nüüd me oleme palju kiiremad, saame palju kiiremini arutil kirjutada, teeme graafikud, teeme joonised, teeme PowerPointid, aga lapse vanem toetab oma last ja ta toetab koolipüüdlusi digitaalse kirjaoskuse saamiseks. Nii et mina näen seda, et lapse vanem tuleb kaasa, ta aitab juhendada seda, et kool on teinud, on kogukonnast palju rohkem tööd teinud, suunanud ennast välja poole ka ja koostöös on see võti, et lapsed läheksid. Ma ei pea siin kohal silmas, et ostetakse neid uhkeid vahendeid. Ma olen näinud küll lapsed istuvad koriduri nurgas ja kui minu ajal mängiti keksu ja hüpati ja kõnniti ringiratas, siis tänapäeval sebivad oma nutivahenditega näitad, aga mitte lapse vanemad ei afisseeri seda. Mina afisseerin hoopis koostööd digitaalse kirjaoskuse saamisel ja lapse vanemad saavad sellest asjast aru, tulevad koolile kaasa ja küsivad kooli nõudmisi ja aitavad nagu laste need alusharidused, digitaalsed haridused saada. Jah, Ants, ole hea. Et koostöö lapsevanematega. Et see on koht, kus ma kiidaksin jälle Eesti kooli kui sellist. Sest et ma arvan, et e-kooliga erinevate vormidega on ühinenud juba tõenäoliselt 97% Eesti koolidest. Ja kui ma võtan näiteks oma kooli, siis praktiliselt, ja see ei ole haruldus, ma arvan, et praktiliselt kõik lapsevanematel on ligipääs internetile, kus iganes, ma arvan. See on tõenäoliselt võibolla mõned üksikud, et tegelikult see digitaalne kirjaoskus sellel madalamal tasemel on Eestis ikka väga üldine. Ma arvan, et see on üks meie eduvõti ja pant ja ma veel kord räägin pedagoogikast, mitte didaktikast. Ja see pedagoogika tähendab seda, et näiteks meil on nii-öelda erivajadustega lapsi päris hulga. See ei tähenda, et kuskil mujal neid ei oleks, see tähendab, me oleme nad kõik üles leidnud. Kui meie kool on 333 õpilast hetkel ja nendest 57 on erivajadustega, siis see ei ole abikool, vaid see tähendab seda, et kõik, kellel on logopeedilised ja kolmandad ja viiendad asjad, et nad on kõik üle loetud. Ja see tähendab seda, et me oleme kõikide nende vajadusteni, no vähemalt püüdnud jõuda ja see ei ole, nagu meie kool ei ole mingi väga suur erand, ma arvan, et see on igal juhul edupant ja need erivajadustega lapsed, kellel on käitumisraskused, kui nende vanemad hoolivad, siis näiteks on e-koolis väga paljudel tellitud SMS-teavitus, kui õpilane põhjuseta puudub. Praktiliselt, tehnoloogiliselt saab ta ilma mingisuguse klassijuhataja spetsiaalse sekkumiseta, ta saab kohe SMS-i, Priit ei jõudnud täna kooli. Priit on 3. tunnist puudu. See tähendab seda, et see on see tehnoloogia ja pedagoogika kokkupuute punkt. See tähendab, et ükski Priit ei jää kuhugi sinna, vaid nokitakse kõik välja, hakatakse tegelema ja uuritakse. Ma arvan, et me ei ole mingisugune erandlik kool. Ma arvan, et väga paljudes koolides on see sama. Ja vaid see on nüüd see tehnoloogia ja pedagoogika poolne seos. See, ma arvan, et väga paljudes enamikes koolides on klasside listid, õieti lapsevanemate listid. Kui on häda olukord ja meil on olnud koolis häda olukordi, siis ühe meili aadressiga õnnestub mul hetkelt lapsevanematele saata kohe teave. Juhtus nii ja no näiteks võibolla ma ei saa homme üldse kooli teha.
See tähendab, et loetud minutite või sekunditega tegelikult kõikidele lapsevanematele läheb teave selle koht. Ja see on see, mis loob usaldust kooli ja lapsevanemate vahel. Tegelikult otsene kiire ühendus. See on see, mida tehnoloogia tänapäeval pakub sellega seoses klassi ja üldkoosolekute roll muutub tunduvalt vähemaks, kuna puhas teavitus käib ju. See on isegi nii loomulik, et sellest on nagu veider rääkida, ausalt öeldes. Aga ta siiski, kui me räägime infotehnoloogia ja pedagoogika või kooli juhtimise seosest, siis see ongi igapäevane elu ja ta uskuge mind, ta annab pika vinnaga, pika perspektiiviga tulemusi. Nii usalduse teemal kui ka ütleme, kooli kvaliteedi, kooli selle igasuguste juhtumitele kiirema reageerimise osas. Milan, sina algkoolis ka kindlasti lapsevanemate rolli tajud ja sul on ootused ja ka nendel on ootused, et kuidas on tehnoloogia rakendamine ja lapsevanemate roll? Kas sa näed siin seoseid? No, of course, the expectations of the parents are one of the most important facts we have to deal with, because parents are choosing the school, they have some expectations as for the languages, as for the skills, as for the safety, and I don't mean e-safety, but I mean general safety. Moreover, I am absolutely amazed, because this is not normal that schools in Czech Republic are somehow using some e-system for communication with parents. This is not completely normal, I would say probably one third, not more, because there was no push, everything was derived from managers of the school, so this is not a quite common situation. And moreover, you know, on the other hand, in some aspects, I don't know if it's completely correct, because if Ann said that a PTA meeting is not so important in the moment when we have got all of this electronic equipment, I can't agree, because if we have only electronic device, we will lose the psychological point. We can change PTA meetings into the other level. So we started to do something which called triparity. So PTA meeting is not parents plus teacher and be, well, not polite, but let's say very strict to the kids, but we do mostly meetings with all of them together. Teacher, kid, and the parents. And this is really something which shows quite good aspects for all of the partners in this process, because they have to choose proper words, parents to kids, kids to parents to teacher, and so on. So it's quite good, even if it's a waste timing sometimes, that meeting a teacher, parent, and a kid together creates good educational background for some development in very short time. Sometimes teachers are not happy with this because it really takes a lot of time, you know, but results 10 times better than this typical PTA meeting with teachers saying something, parents saying something, and they mostly don't meet. If they are in small groups, so it's working quite well. So for just general communication, we can use electronic systems, but for typical slide educational and psychological aspects, it's better if they meet personally. And the fact is that with the introduction of the electronic communication, we lost probably one third of the parents coming into the school, because they feel that school is only a service. As I said a few minutes ago, they don't need anything because kids have got good marks, so they don't care for them. And so if the kid have some problem or not, it doesn't really matter for them, because on the certificate, everything is okay. So kids goes home, no, not big problem. So mostly parents are satisfied. So
it's sometimes quite difficult to say that electronic system helps school to improve education and this socializing which goes into school. I can't say this, but we have to choose the balance in a lot of things. And of course, we have got school board, we have got PTA meetings. And to tell the truth, I am quite happy that my parents are very, very friendly. We are able to discuss with them, and mostly we are able to work together and create quite safe environment for all of us. But of course, there is another impact of electronic media that kids come home, and you pretty know it, that something happened in school, father is immediately angry, and a mail with a complaint goes immediately in the evening, in 5 minutes, directly to the school inspection founder and so on. Because in the past it was more complicated. Parents had to go to the school, had to go up the stairs, you know, and it was time consuming, so mostly they forgot about everything. Now they go just to the computer, sit to the keyboard, and the complaint is in 5 minutes on the way. So sometimes it's quite, probably, I don't know if it's quite good if these machines are working, because normally I would say 80% of the complaints which is a really nonsense, which could be solved very easily. But this is the time of internet, that everything goes really, really quickly. Jah, see võib ju tõesti nii ollagi, et lapsevanema jaoks muutub kool just kui virtuaalseks nähtuseks, sest ta ei tunne, et ta peab sinna sattuma, et see on kindlasti üks oht, mis võib tekida ja mida sa, Milan, nagu väga ilusasti tegelikult välja tõid. Ma arvan, et kui küsimuse esitamise soov on, me jätkame diskussiooni siin selle sama raamatu kujundi kaudu, aga kuna me just lõpetasime sellise päris põneva küsimuse üle diskuteerimise, mis puudutas koolis peategelasi, eks õpilased, õpetajad ja lapsevanemad ja mis moodi see tehnoloogia rakendamine seda tegelaste käitumist seal mõjutab, et ja Ants rääkis sellistest entusiastidest ja inimestest, kes väga heade näidetega saaksid tõestada, et see on midagi head ja siis nakatada teisi heas mõttes. Kas on keegi, kes tahab tuua mõne väga hea näite enda kogemustest või tahab esitada mõne küsimuse? See oleks väga teretulnud. Täitsa julgelt võib küsida või siis tuua näidet just nimelt, mida saab diskuteerimisel ära kasutada. Kas teil on entusiaste? Kas te olete ise olnud äkki entusiast, olete kogenud seda, et olete saanud midagi edasi anda? Teile on tuldud taha ideele. Mikrofon tuleb ka kohe paremalt käelt. Toon võib-olla natukene hoopis teistpidise näite. Tegelikult me peaksime tegelema ka pedagoogide nii-öelda avarama niisuguse maailmavaate ja selle siin eelmises loengus räägitud enese täiendamisega rohkem. Sest näiteks mina tulen natuke teises koolis, küll ma olen nii-öelda muusikakoolis, aga meie muusikakool on gümnaasiumiga väga kokku kasvanud. Ja no näiteks kas see sama näide, et vald kinkis gümnaasiumile ja muusikakoolile ka siis ühe. Gümnaasiumile küll nüüd ligi 30 nii-öelda iPad ja muusikakoolile ka siis ühe. Ja mina olen ainuke õpetaja, kes sellega tegeleb, sest teised ei tunne mitte mingisugust huvi. Et tõesõnaga, ja vastupidi õppenõukogus käib arutelu selle üle, et arvutid tuleb ära keelata, sest need tekitavad sõltuvust. Ühesõnaga, et maailm on hoopis ärapidine, et noh, praktiliselt. Et ühesõnaga, tegelikult me peaksime hoopis tegelema inimeste nii-öelda maailmavaate muutumisega või nende nii-öelda, ma ei tea, noh, avaramaks nii-öelda maailmapildi muutmisega. Vabandust. Ma tahaks sellest paar kommentaari, et
vaadake, see on väga tihti juhi teema. See on väga konkreetselt juhi teema. Et sellist nii-öelda vastuseisu või sellist fooni, esiteks juht kui vähegi, siis ta ju ka valib omal personali. Valib õpetajat, hakkame sellest peale. Ja ma ei ole kindel, et muusikakooli õpetajad teavad seda, missugused võimalused on elektroonilise muusika alal. Nad lihtsalt ei tea. Ei. Koolitus ei lähe arvesse. Kas nendest keegi reaalselt kasutab? Just. Kas keegi on majas, kellel on selline praktiline kogemus? No mina kasutan seda igapäev, jah. Aga selles mõttes, et isegi seda huvi, kui me näiteks ka pakkusime välja, et selle nüüd arvutid on kogu aeg saadaval, siis õpetajad ei kasuta seda. Ei. See keegi peab tavalistest õpetajatest ja neid on parem kui neid on mitu, hakkama saama paremini kui teised tänu tehnoloogiale. Kohe tekib kadetus. Kohe tahavad seda. Nad vist, seal on, ma ei hakka siin üksikasjadesse kalduma, aga noh, ütleme meil kolm muusikaõpetajat ja üks muusikaõpetaja nendest, no oli totaalselt kõigele vastu. Ja siis tuli üks uus muusikaõpetaja kõikid oma uute tuultega ja siis see õpetaja, kes nagu seal vahepeal oli, ta lihtsalt tuli kaasa, sellepärast selgus, et muusikaajala tunnis mitte ei kuulata muusikaid, vaid näidatakse muusikavideosid. No, vabandust ma jälle. Loomulikult see on õige, et kõik on nii-öelda ka juhtkonnas ja nii-öelda selles personalis nagu kinni või selles poliitikas nii-öelda. Aga näiteks on ka ühe näite, et jälle natukene võib-olla negatiivses poolest vabandust. Aga näiteks ütleme, meie 10. klassi õppe tulemused olid näiteks teisel veerandil väga halvad. Siis selgus, et õppetundides mängitakse, eks ole, no, nutitelefoniga. Ja siis võeti siis lastevanematega koos siis ühisotsustel, et igal hommikul korjati need nutitelefonid ära. Ja õhtul sai nad selle tagasi. Aga siis näiteks keemiatunnis selgus, et keemiaõpetaja ei saanud ülesannid lahendada, sest nutitelefonid, sest et ta oli kogu harjunud, et õpilased lahendavad need kasvõi mingisugused võrrandid, eks ole, läbi nutitelefoni ja siis ühel hetkel ei olnud enam. Ja siis tekis olukord, kus enne keemiatundi siis said õpilased nutitelefonid tagasi, peale teid keemiatundi viisid jälle ära. Ja siis avastas matemaatikaõpetaja. Ja siis lõpuks siis, ühesõnaga see olukord muutus, et ei korjatud enam ära, et saad nagu aru, et aga kes korjas? Kes otsustas? Klassi juhataja. Milan, ole hea. And you know, that's a quite good example, and only I would like to remind another point, that the schools should have also some regulation. From my point of view, I don't want to buy any iPad and the tablet in the school anymore. The reason is only one, because who will care for this technology? I don't really have chance to care for 650 tablets, iPods, iPhones and everything which is in the property of the school. I have to prepare the system which will be infrastructurized so well that we will be able to use the technology of the kids. Because imagine situation, I don't want my teachers to be a digital slave, they will be chargers, there will be carriers, they will just come with the computers in the bags, they will move some tunnels, they will move some bags. So the situation that old lady in the pension will take, I don't know, 70 mobiles with her, you know, so it's, from my point of view, it's impossible. If kids have his own device, which will be able to be connected into the school system, they will carry it, they will charge it, they will just switch and we will change the school system and school server into the moment when everything will be on the cloud. So in the moment, the technology work only. Because on the other hand, we will have math in the school from the Monday till Sunday because nothing will work at all. Everything will be down, you know, and imagine 600 really tablets in the care of the school. If just you think in a minute, you know that it's pretty impossible.
normal situation. So only one way for the future I can see. This is a biot technology which is owned by kids, support of the state to the families, and using the technology and same educational system, which reminds me another point, which is an operational system. We don't have, we have got tons of hardware in the school, various wires, blackboards, tons of hardware, but we don't still have any educational software which will work in all technological equipment we have got in the school. I need just one system which will be usable everywhere. And that's it, what is my future and dream somehow for education, not the technology. Ja vabandust ma veel, et arvuti on abivahend ainult. See on üks võimalus õppimist huvitavaks teha. Ja. Kas näiteid tuleb saalist veel? Ma arvan, et meil on ühe-kahe näite jaoks võimalik veel võtta praegu hetkel kohe aega. Mul tekis selline tunne, et siin enamus inimesi on roosades prillides. Sest kuna oli juut sellest, et 97%, kellel on need vahendid ja võimalus vanematel suhelda kooliga ja seda toetust, kas te olite putunud kokku sellega, et koolides on ka vaesed lapsed ja kellel on näiteks vanemad alkohoolikud ja kes ei saa toetada oma last sellega, et ta võiks kasutada kõik need kaasaegsed vahendid ja suhtlemisvõimalused. Et kuidas siis, kuidas nendega teha tööd? Aitäh! Ma arvan, et me võime tuua äkki näiteid oma koolist, et nii kaua kui nii diskussandid mõtteid koguvad, ma võin alustada Viljandi näitest, et me täiesti teadlikult muide mõtlesime sellele, kui me oma uut koolimaja tehnoloogiaga sisustasime, et kuidas tagada see võimalus, et need õpilased, kellel ei ole kodus näiteks tehnoloogia kasutasime võimalust, ei tunneks, et nemad ei saa lahendada näiteks koduseid ülesanded viseseisvaid töid samal tasemel kui teised. Ja me spetsiaalselt selle jaoks avalikus või siis kooliruum on läbinisti avalik, aga et siis kooliruumis on olemas arvutid, mida on võimalik kasutada ja laenutada õpilastel ka sülearvutit. Et selle ressursi me lihtsalt selle jaoks planeerisime, kuna me tahtsime välistada seda ebavõrdsuse teemat. Ja ma olen ka vaadanud seda, et meil on selliseks õpilaste vaba kasutuse jaoks on kogu koolimajas kokku 24 arvutit, lauaarvutit. Ehk siis üks selline, kui nüüd rääkida võib-olla klassikalises üks klassitäis, eks ju ei ole pandud mitte kuskile klassiruumi, ka need on olemas, ka sinna on õpilasel lubatud minna kasutama, aga et on just nimelt kooliruumis kõigile kasutamiseks ja neid on piisavalt palju ka selleks, et ei oleks siis üks, kaks ja siis need õpilased torkavad kohe ju silmad, kes need üks, kaks ja tekib konkurents ja millega sa põhjendad siis, et kes on esimene või kes on teine. Et see on üks teema. Ja õpetajatega me tegime ka nutitelefonide kasutamise koolituse, kuidas saad ära kasutada näiteks rühmatöö kontekstis, kus ka väheneb nagu see teema, et igal ühel peab olema nutitelefon. Sest nutitelefon võib olla õppetöös täiesti kasulik nähtus, eks? Aga me võime näidetega jätkata. Sama meie koolis ka on. Vabad arvutid on olemas õpilaste jaoks ja kui me arvutipargi välja vahetasime, siis oli ka kõikidele lapsevanematele pakutud kasutatud arvutid. Kooli kasutatud arvutid, mis ikkagi veel nagu piisavalt head on selleks, et normaalsel tasemel nendega toimetada.
meil on olnud analoogsed mõtted , no ma tänan väga selle mõtte eest , laenutamismõtte eest , see mulle meeldis . aga meil on toredad Rootsi sponsorid väljamaalt ja nemad on meile saatnud oma maha võetud tehnikat , mis tegelikult vunkab väga hästi . me oleme seda jaganud ja meil on olnud ka üks taoline juhus , et ei olnud internetiühendust sellest külast , kust laps pärit oli . ja siis me pöördusime valla infotehnoloogi poole ja see probleem sai lahendatud , et sinna sai mingi tugimast , mis muidugi parandas kogu piirkonnast  seda interneti kättesaadavust , aga selle lahendasime küll ära . ja klassides tõepoolest meil on ja koolimajas sellised võimalused , et lapsed , kellel on probleem , nad saavad kasutada arvuteid . ja kuna meil on algkool , siis ikkagi meie põhitööriist on ikkagi rühmatöös kasutame nutivahendeid . et seal piisab sellest tõesti , kui on klassis 2-3 tükki . ja meil on nii innovaatiline vallavanem , tema ütles , et ostame terve klassi täie neid nutitelefone . aga mina veel mõtlen seda , et  ma ei tea täpselt , mida ma sinna sisu sisse panen ja kuidas ma õpetaja vastu võtan . mina pigem olen niisugune skeptik praegu . ma ootan seda veel , aga meil on pakutud . Milan , ole hea . You know , this is exactly that . If we have got the same system in all mobile and not mobile technology , so then it's not a problem . Because if we have got PCs and it doesn't really matter if its operational system is Windows, so then it's not a problem if somebody cannot afford it, so he can use just stable computer. They are in the school. So this is not the case. Case is because of the tablets and all of these mobile technologies. Because really, situation with 600 machines in the school, it's impossible. We have got 100 computers around the building. So this is not a problem at all. Only this is the issue of operational software and educational software , which we are using . kas keegi tahab küsimusi esitada veel ? mikrofon ka palun . Eve Tamm olen , mina läheks veel selle lapsevanema teema juurde , tahaks kuulda kogemusi , sest oleme ausad , kooli valib lapsevanem , mitte laps . ja lapsega me oleme kõik harjunud , ta sünnib valge lehena ja ta võtab meie uut ideid lennult . Vanem saab pelgalt sageli halba informatsiooni ja tagasisidet ja kutsutakse kooli ja saab SMS-teate , et laps puudub koolist . aga vanem peaks saama ka kõike positiivset ja seda sisu rohkem , sest oma kooli , selle kogemuse ma võin öelda , et missuguse õpetaja klassi last tahetakse , sellel , kellel oma klassi blogi , kus vanem teab päevalt kõiki neid õnnestumisi ja neid , et mis võtted on veel , et tegelikult kooli alustala on ju lapsevanem , et kui kooli kollektiivi juhtkond ja õpetajatel on vanemaga hea koostöö ja usaldus , siis on enamasti lapsega ka kõik hästi , aitäh  mina võiksin vastata selle küsimuse peale selliselt , et see on jumala õige jutt , et e-kooli kaudu valdavalt läheb siiski negatiivne info lapsevanemale , tegemata , vastamata , inne kaks ja nii edasi . me oleme sellest nagu loobunud , et meie tegeleme oma koolis kujundava hindamisega . Sellises mõttes , et meil on kujundav käitumise hindamine . ma arvan , et inne peab mingil määral olema ja jääma , aga me tegeleme kujundava käitumisega , hindamisega ja me anname lapsevanemale tagasisidet . vot see on üks asi , mida me nüüd katsetame vist teist aastat või esimest aastat . aga lapsevanem on selle hästi vastu võtnud . ja teine asi on tõepoolest see , et lapsevanemaga tuleb koostööd teha ja paluda teda kooli . meil on hästi populaarne see tagasi kooli , me kutsume sügisel  oktoobrikuus , novembrikuus oma lapsevanemad kooli ja palume neil näidata , mida nemad on elus teinud , milleks on kooliharidust üldse vaja . ja lapsevanemad tulevad väga erinevate ideedega ja ütlevad , mida nad , milleks pidid õppima . meil on hommikukogunemised , kus me kutsume samamoodi rääkima meie lapsed , aga on olnud ka mõned lapsevanemad , kes tulevad ja räägivad , et mida peaks õppima . no näiteks meie lapsed on muidu , ma lähen nüüd korra laste peale , aga lapsed on niisugused julged ja üleeile oli selline teema meil , eile oli selline teema , et lapsed käisid judovõistlusel , nad tahtsid ise tulla aktiivselt rääkima sellest ja rääkisid kooli ees sellest ja siis tuli
juttu sellest, et noh, et oli, et üks judo võistluses, et kaotati, et ei võidetud kolmandat kohta, sellepärast, et kaotati üks mats, aga võideti ühte vene last. Ja võideti sellepärast, et keelt oli vaja osata. Vene laps ei osanud eesti keeles aru saada, mis korraldusi talle oli kohtunik annud. Ja see oli nii tore, et lapsed said teada, et üks kõik, mida me koolis õpime, seda kõike läheb meil vaja. Ja võt seda sama teadmist kannab ka lapse vanem meile kooli edasi, kui ta tuleb tagasi kooli raames. Või veel parem on mitte lapse vanem, veel parem on lapse vanavanem. Vanavanemad oskavad väärtustada haridust, kutsuge neid kooli, nad tulevad hea meelega, jagavad. Meil on lapse vanavanemate päev, nad tulevad kooli, jagavad oma mõtteid ja ideid. Ja see on, nemad annavad selle soojuse, nemad on rasketest tingimustes õppinud. Annavad soojuse koolile, lapse vanem toetab seda ja nad tulevad hea meelega, tuleb koostööd teha. Ja on õige jutt, et tuleb rääkida häädest asjadest ka, mitte ainult negatiivsed asjus. Ma olen täiesti nõus sellega. Blogi on hea vahend. No me, kui nüüd järsku ütelda, siis sellised ikkagi, et me teeme sellist tööd, et kutsume lapsevanad kooli ja me teeme tagasiside küsitlusi. Laseme lapsevanemal vastata ja siis anname nendele tagasiside. Teeme rühma koosolekuid ka ja arenguvestlused loomulikult. Need on need kohad, kus lapses saab rääkida nii head kui alba ja täna tuli ka väga tore näile, et alati tuleb alustada heast, natuke rääkida tõsiseid probleeme ja lõpetada ikka ilusasti heaga. Palun. Küsimus lookoolile, et te rääkisite sellest samast heast suhtest lapsevanematega. Kas te teete ka nüüd nii-öelda selliseid ühisüritusi, et need suhted paremaks lähevad või need suhted on ainult nii-öelda probleemsetel tasemetel ja ütleme arenguvestluste tasemetel või on ka selliseid ühisüritusi? Loomulikult on. Loomulikult on. See negatiivne näide oli sellepärast, et nagu ma ütlesin juba, et PISA test näitas seda, et see ei ole mingi loo kooli eripära, vaid terve Eesti vabariigis erivajadustega lastega saadakse väga hästi hakkama. Aga see sama PISA test ütles ka meile seda, et ülemised kaks detsiili olid Eestis nagu kõige nõrgemad. Ehk siis tegelikult Eesti kooli probleem on nende väga tublidega toimetamine. Kogu selle asja juures on tegemist nii õpetaja kui klassijuhataja ajaga. Ma räägin sellest, et noh, näiteks kui me võtame arenguvestlusi, mida Eesti koolides tehakse korda aastas, sest seadus nõuabki niimoodi, siis korda aastas tähendab klassijuhatajale väga suurt koormust. Ja kui te vaatate seda, kui suure osa palgarahast saab ta selle klassijuhatamise eest, siis see tegelikult on nagu väga... aga mitmekordselt see raha välja teinud. Nüüd kui te küsite, et missuguseid üritusi tehakse meil lapsevanematega, siis kui mul nüüd mälu ei peta, siis meil vanavanematega kohtumise suur pidu vanavanemad teevad laua. Oli sel aastal juubel või tuleb sel aastal juubel 20 aastat on nii tehtud. Et see ei ole mitte nüüd tehnoloogiaga kuidagi seotud, vaid kui te võtate, et vanavanematega selline üritus on 20 aastat järjest olnud, siis ma arvan, et see on küllalt kõnekas iseenesest. See on siis selline üritus, kus vanavanemad tõepoolest küpsetavad. Siis lastele see on erakordselt populaarne ja see on kogukonna poolt ülisoositud ja selline üritus. Kõik see positiivne või siis ka mitte positiivne, see tuleb kooli poolt lapsevanematele ju, noh, ütleme, et mis on see infotehnoloogia eelis. Et kui ma rääksin negatiivse näite, siis negatiivsete näidetega tavaliselt on kiire. Positiivse näidetega tavaliselt nii kiire ei ole. On kiirem ja see infotehnoloogia võimaldab väga kiirelt reageerida. Reageerida siis, kui on tõepoolest kiirelt vaja, aga kooli poolt tegelikult ju probleemi isenasest ei ole, kui kooli juhtimine on korras
ja elektrooniliselt igapäevaselt pannakse üles nii puudumised, head asjad, nõrgemad asjad ja see kord aastas kohtumine lapsevanemaga, aga ma rõhutan, kord aastas on arenguvestlus. Peale selle on probleemvestlused. Probleemvestlus ei ole arenguvestlus. Arenguvestlus ongi see, kui analüüsitakse tegelikult, kuidas lapsel edasi läheb. Peale arenguvestluste ju peetakse ka probleemvestlusi, nii et ma arvan, et elektrooniline suhtlemine ei võta seda isiklikku suhtlemist kuidagi ära, küll aga võimaldab klassijuhatajal ja õpetajal puht tehniliselt aega kokku hoida selleks tõeliseks suhtlemiseks. Ma lisaksin Ants sulle veel omalt poolt seda ka, et tegelikult on koolil olemas võimalus, kui ta kasutab elektroonilist e-infosüsteemi õppetööga seoses kujundada sellest e-keskkonnast midagi natuke rohkemat või midagi palju rohkemat oleks õigem öelda, kui ainult siis hinnete, puudumiste, hinnangute ja sellise info vahendamine, vaid luua näiteks seal ka võimalus, et lapsevanemad saavad moodustada gruppi, algatada teemasid. Meie oleme seda Viljandis väga soosinud ja lapsevanematele soovitanud, et kuigi meil on tegemist puhta gümnaasiumiga, kus on selline lapsevanemate võib-olla ütleme, hoiak juba rohkem selline, et õpilane peabki ise oma asjadega toime tulema, siiski me nagu rõhutame seda, et nad osaleksid selles, et neil oleks võimalus seda oma kogukonda seal luua ja ise ka oma vahel suheldes jõuda siis lõpuks näiteks koolini mingisuguse väga hea ideega, mida ellu viia. Aga mina lõpetaksin selle vestlusringi siin ees ühe sellise võib-olla natukene intrigeeriva küsimusega osalistele. Et kui me tuleme raamatu juurde tagasi, siis teatavasti on raamatuid, mis saavad bestselleriteks. Ja ma küsiksingi, Milan, sina juba esimeses vastuses natukene seda puudutasid, me saime suga enne sellest rääkida. Aga ma küsiksingi seda, et mis roll nendel bestselleritel siis on, kui me mõtleme, et need on need tehnoloogiat rakendavad koolid. Kuidas tundub? Sa võid Milan alustada. Yeah. Well, you know, the book is bestseller if the persons who are in the book are lively, the text is readable, the story is good one, and it's easily accepted. Of course, sometimes if there is some adventure or something secret and so on. And I think that school as a book, as a bestseller is where there are just normal people who are able to speak with the other openly, that they are not, sorry, excuse me, that they are not just dead people, and that the school who is lovely, who is lively, open and creative, so then such a school is in some sort of bestseller. Sometimes it's difficult to sell it, sometimes not, but still it will survive. Not forever, but for some time being. Aitäh. Mina arvan, et bestseller on selline raamat, kus on mingi ootamatu asi. Ta peab olema uuendusmeelne, ta peaks midagi rääkima, kõnetama kõiki kuidagi teisel moel. See peab olema ootamatu süsee. Ta peaks olema nähtav, ta peaks olema arusaadav, ta peaks olema atraktiivne. Aga kõige rohkem ma mõtlen, et selles bestselleris peab olema ikka mõni pilt ka. Et ka kõige noorem lugeja, kõige väiksem laps saaks sellest asjast aru. Ja üldse oleks hea, kui bestsellerist räägitaks, kui see kool muutuks nähtavaks. Ja täna mul on hea meel muuta oma kool nähtavaks ja Antsul ja Milanil ka see, et lubage televiisorisse mind ja neid. Lubage
teistele konverentsidele, sest me kõik peaksime rääkima oma koolidest, oma õpetajatest rääkima, mitte ainult Eestis, me võiksime rääkida kuskil mujal. Me peame saama pildile nähtavaks, et siis räägitakse. PISA-testi teadmisest üksi, et tulemused on head, ei piisa. Me peame seda lugu laulu laulma Euroopas ühel jalal teisel hüpates, et lõpuks aru saadaks ka sellest, et Eesti õpetaja väärib tunnustest ja kõrgemat palka, väiksemat koormust, et ta jaksaks teha seda tööd. Thank you, Lina. Thank you. Ma lisan lihtsalt juurde, et jaanuari algusest alates lugesin ma 36 päeva järjest, kui meie eelmine haridusminister ületas uudise künnise. Iga päev järjest 36 päeva. Ja siis ma mõtlesin selle peale, mitu korda ajakirjanduses täiesti tavaliselt naissoost, keskealine õpetaja, siis pääses ajakirjandusse ja ületas uudise künnise. Ma arvan, et seal on väga-väga paigast ära olnud. Ja kui keegi küsib, kuidas su lapsel, ka oled sa oma lapse kooliga rahul? Jaa, oi, väga hästi, väga hea õpetaja, väga hea kool, aga üldiselt on meil hariduselt väga halvasti. Millest see tuleb? See tuleb, et selline pilt on Eesti vabariigis kujundatud kuidagi moodi, mingit moodi. Kahju küll, katsuge mitte nõus olla minuga. Lugege vana postimees läbi terve aasta ja vaadake, mitu korda on ministri pilt seal. Vaadake veebiväljandes, paperväljandes ja siis vaadake, kui palju see tavaline õpetaja. Ja kui tulevad need PISA testi tulemused tulid, siis esimene ministri reaktsioon, eelmise ministri reaktsioon oli see, et meil on väga suured haridusvahed. See kõlas minu jaoks nii nagu kõhutuule laskmine võõras või viisakas seltskonnas. Et ministeerium peaks nagu ministri isikus mõistma seda, et see, mis meil on head, see ongi nende õpetajate saavutatud. Aga kui nüüd vabandust, et ma siin praegult niimoodi sekkusin sellesse teemasse, aga kui küsida, et mis see bestseller on, et bestseller on see, mis on väga hästi müüdud. Mulle meeldiks, kui see bestseller oleks ka ühtlasi väga hea öökapi raamat. Selline raamat, mis on öökapi peal ja võtad lahti ja sa tead, see on alati hea. See on alati on hea öökapi pealt enne magamine, kui võtad ja loed. Ja on väga hea, kui ta veel bestseller on. Aitäh. Ma tahan soovida teile kõigile jõudu oma bestsellerite, samamoodi sinnapoole teile kõigile jõudu oma bestsellerite kirjutamisel. Et see on see, mida me tegelikult ju teeme.